Hake rangsakni tahok sang buhok sang TMB News and Entertainment Channel nai tongnai jotono no kha khamte hamjong ya pharo जों tini oro khumulung nuai auditorium of phaisa paijak norok jotono saimano sakangni simino obo schedule ungjak je tini o jagao Tripura Tribal Areas Autonomous District Council khumulung o nuai auditorium o taking ceremony ungnani thangi tongo phaidike obono kitingui tini special TMB News and Entertainment Channel ni bisingti khai norno ya formung norok paya sakjortei naidi tai naimani yagulo norok tamo kahaima tongkha tinini o taking ceremony simi juda juda adong rok o jaga phai sokpaikya borokni khuktibo norok khananai norok tamo wansuka borokni kokno norokni reaction norok tamo siyan musung comment khaimani bisingti khai norni wansukma share khaimani belekeno koimung kaisa abongkha tabuk phana norok o channel kothal ko hongke o channel subscribe khaidi o channel growth thaniwo noroni subaso belekeno nangsugo belekeno hambai naitongni TMB News and Entertainment Channel hake takhoro bukhorok tinisin logio tong nor nukhana borom ganang Anil Deborma Tripura hastewo Jadu College tai kwbang ma modern rasap mungrong no tei busuk jora tei chorchao tong abo sungjotono saimano belekeno kaham rasapnai khoroksa Tripura sani bisingo singer hake Friday sang bini khukti khanalaini sang tini o jaga TMB News and Entertainment Channel team phaisok paijak o taking ceremony nuai auditorium khumulungo tinini o pandao phai takuk nung tamo kahai khao chongkha tamo feelings ungkha tamo sanai lukrok au obo tini phai orano kaisa bukha tong thongmani nukha mane sibuk khunsalai tese katal angma haite omo haibe khawa ma tongkha ang to pulani simita manjak pheliya haifano jotono kurum kuthum kai phailayo bodol bodol kai angbo beraite angkai angbo phaimani kai ei thangai naigrana kubuni tini oro kaisa support grohon rok aro tini somai rok tanglanya phumkai anga bahai rok belai hamjago omo bo kaisa samungni ba sini program ni kaisa omo kaisa khitung no honmano acha nang jehetu feel khaikya je obo khunsulaiui taisa katal na phima kaike kisasa surbai khai please abo surbai orang sak jadu o khapangre khatongtho khado orang sak o khumulung khumbar barkha tai ko o khumulung khumbar barmani bagai orang sangni jadu song tini korum kuthum kai phailaye khapang khaserang laikhe ayo tai ko sekangni jorani kokno wansugin nakhengke je katal MDC katal EM CM phainai jotto je o government no cholne rokni bagai nini kaisa special koimung tamo tongnai ani special koimung khai obono chung to hasagao asai phekyangkai kebo 100% to kahamungui meya abo jesekono samung kaham khaji Bhagavan rok ishorok sini god rok sini kaitor honjangna rok se joto borok kaham honjak sugui meya borok moni to honjagai meya ka jese kaham pano tangne abo kaham honjagai meya to phano a hamya honjangmani bising pano motamuti tobo je mansak lukrok bai yasi suljagya na tui khetang kha hangkai ba buite ba hamjak nai ama hangko kasana musung ta jotono ngangkai yasi to sulayuno a surmani bisingti phano bahaike suljagya tai kisa kom khai tongui mano hairok ma wansongnai ta karon tanglai ma ba tabung ka social media ni jora jotono nugo jotono sini Tripura sarak to tong halok bahaike tong abo chung jotono siu chung kamiam sai berainai khang kai chung nugo ke abrong no iko yapri kaisambui bojaga tamotong je engna tang tongi dhangka je bojaga sini dera koro ongkha a dera koro ongmani jaga bo chung tamo khage ka kahamung na abro wansuka belai kahamung na hinyang acha angke tabu kokungkha nung bok district council constituency o belong khai ani hingangke Mandai Pulinpur ko sini aro khai bacawo sini
borong ganang abo Rajesh Devarma. Jiten. Sorry, Jiten. Acha acha. Ang bogo jang Rajesh mang ang abo hai mang jago Jiten ma Rajesh chole ya. नों बिनि जे ब फिल खाइफ्रु बिशेष कायसे कक्ट ब अवश्य साकाना लुकरक न बिनि सापोर्टार बांग्रेना बागै अथवा बन लगिरनानि बागै नों बिनि ब कक्न जतन से काहाम कुखाय मुतुमान जे नों आबो आककनो साजाखा बिनि बासन Bini bason to गोबां मानाव थां रोखा आरो नै बिसिं फानो जत बाय गोथावै जत आमसानि जत लुकुनि ब्रंनि वानसुकमानि बाय बर बाय सालायाखै सामं थांनाय आब्रं न आं बेलाय नांजाखौ आव आव हायखिनो खायनो नां कारन लुकु बाय चंजाक लुकु बायनो सालायनो नांगौ ब जागा ताम जों जालंखा सागबाय थां मास बेरायनाय मिया बले लुकरक तो सिवो अ जागा सारमो हायङै टंखा ए आ कग्रं नां नांजागौता ओके गाय बेलेखेनो हामबाय सिनि तिनिनि बरम गोनां अनिल देब बर्मा ग्रेट सिंगार त्रिपुरा हास्तेनि बागै जों जतन सिनोवो गाय फायदि बिनि बेलेखेनो सागमां काहामङै टंथु एमने तो काहामनो टंलेना ए काहाम न आं जेथनि थांबो माहाय कुरुं कुथुम जागा आं बेलाय हामजागौ ए आबो सुदु अरसिमिया जेसा जागा फनो जेसा मताय आताय बा मेला तेला आरो आं बेलाय खायबय खन्त जे जागा बर गेदारिंग आबो नुखाय बखा टंथाव खायो आं ओके गाय हा अबसो नों सितो बेलेखेनो हामबाय बेलाय